Youth Festival Ingdeng Plikebra Troxy Aparman Tirikamamai Keseng. Habar ke hadalong APHLC atum meeting tom armu kachejeng kachesong. So Arlo basketball angdung kiti kecepati along Shillong laberatum kihai. Kardom Lili Kabon Militi Sopi Dongkamu Kampen Kaching Hon Karbi Anglong Life ke Langarat do Ana Panstame Neli Himpen Surihini Ra Inkoraisi Asengkan Kini Kardom Pajeriglo Kardom Karbi Anglong Life ke Langarat tu Neli men ke Sonjit lapen Neli Kuri Kro lapen Neli Kedoge lapen Chuki Hola Asi Onake Bangji Surihini Ra Inkoraisi Abahapan Ninkan ki me herjume ka dowe phanta pajor kardon ase happy new year Karbeng long live abirta ke langji phan ka ke ma ke chonghong ding bang pubang phidona phan satamin ilihin pen ani kang sama kardom pajiriklo kardom pini prime time abirta long pen nilisami juli baby non arjo ikha birtang ton pen Kevangji ningkan suri hinira ingkore isia ningkan karbi risonimso rongaji katalon bonjia phan tirikam atumpen ke phapona mayalong kamsing ingtipen pakthom ketoa kitab mate lothui CEM tuliram ronghang MP Horen Singh Bey lapen EM Jagat Singh ingtia tumsi ingpupidonlo Kiramtang Ingdeng Plikebra Trok Aningkan Tirika Mamai Priponsi Pini Ingdeng Plikebra Trok Si Aparman Karbi Risonimso Rong Aje Katalon Ponjipura Kapachun Ponji Aphan Kado Kabe Rat Charia Song Lapen Hampanga Song Kedo Anatumpen Chingwai Ching Silensi Akimi Tirika Mamai Sengpontulo Bangso Tirika Mamaya Long Pining Let Hot Setami Mai Phuang Hoyalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Singh Timungpen Barim KAAC EM Surjo Rongphar Dunmai Phu Ang Hoyalong KAAC EM Barim Ashok Teron Nelson Teron Robi Kumar Phangcho JI Kathar Kongchun Bang Ang Hoyalong MSc Richard Tokbi Rapchun Bang P Dili Uttam Tokbi Sahem Chunbang Gobin Terang Longsing Rongpi Mirjeng Kro Dihin Kirim Arualong Maipu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Amar Singh Tiso MP Horen Singh Biatuma Phansi Pekponlo Lasonsi Bidisar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pendanglo MP HAD Minister MLA EM Lapen MEC Tuma Phansi Jongponlo Maya Long CEM Tuliram Ronghang Kaningje Pona Tengke Pening Ingdeng Plikebra Troxy Karbi Youth Festival Katalon Kapachun Ponje Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Aningkan Wang Tangka ke Hok Pona Tengpen Pabat Jetsi Kuti Isia Tangka KCS Mate Karbi Cultural Society Aphan Rabdun Pupusi Pangdakpon চারিদিন কার্যসূচী আছে সেই চারিদিন কাৰ্যসূচীৰ কাৰণে আমি ৰিচিপশ্যন কমিটি আজি গঠন কৰা হৈছে আৰু সেই ৰিচিপশ্যন কমিটি ইয়াত দায়িত্ব দিয়াইছে সভাপতি সম্পাদক আৰু দায়িত্ব দিয়া প্ৰত্যেক বছৰ অলপ আগতকৈ অলপ বহুত পৰিৱৰ্তন দেখা পালোঁ আগত যিটো আমি ইয়াত চেলিব্ৰেশ্যন কৰিছোঁ এবাৰ কিন্তু আৰু আগন্তুক কাৰ্বি আংলং অঞ্চলত পুঁজি পৰা এই বছৰৰ প্ৰত্যেক বছৰৰ কাৰ্বি ফেষ্টিভেলৰ নামত কাৰ্বি আংলং অঞ্চলৰ পুঁজি পৰা এটা ইয়াত খৰচ Rosan Hanse report Karbi Anglong Live 6 Schedule Lapen Autonomous State Pachun Serak Nangji Anparta Keche aso atuma phan longlia pata ingthan lap nang jipu he he phuthak APHLC meeting tom ot kraipen habar ki haralong kachesong padopon Kiramtang mati jong ni phai inkorasir cap arni kang samapor malom habar ki hat along ongdung APHLC asong jalapen klembang atum chetopak pen inglong aswatum ajakong kachelong nang je puthak meeting tom armu kachejeng pen kachesong asai padopon
APHLC Amaipu John Intikathar APHLC Lamjai Sarpo Angtong Intikathar atum Japon Linsi Ongdung APHLC Asong Jatum Chetodunsi Bangso Methengtom Armu Kachejengalong RD Pidum APHLC Amaipu John Intikathar Pherangkyang no kaning JK Kedamtang ningkan Kresir Kebra Plikebra Sirkep aningkan Matijong Inkoira Troxy Ahud Kaselampon 6 Sedul Ajakong Kedoan Papleng Nangji Lapen Kechi Aswa Tumaphan Longli Pata Pipon Longli Kipitang Alongli Apata ta Ingthan Pilap Nangji Anparta Sorkar Borengabar Saita Pilongli Kipitang Anta Ingthan Pon Lap Nangji Pusi Kehang Pasupon হাতী পতা দিব নালাগে আৰু যিমান দিয়া হৈছে এইটো সব কেনসেল কৰিব লাগে আৰু সার্ভিস গভর্নমেন্ট সার্ভিস যিসকলে পাব নালাগে তেওঁলোকক দিব নালাগে যিমান দিয়া হৈছে এইটো কেনসেল কৰিব লাগে আৰু আমাৰ পলিটিক্যাল রাইটস যেটো দিব লাগে কনস্টিটিউশন মতে এই পলিটিক্যাল রাইটস আমাক গোটেইখিনি দিব লাগে নিতুম কামাথা নিলিতুম all party leaders conference pen nilitum kamatha nilitum ka ke hang ke la hello ya six schedule implement payment angji hala 1949 November 26 ot g2 power asil hala so power ke doan November 1949 November 26 arni ajakong ke doan a six schedule ajakong ako nilitum phan ilitum phan piv to voy nangji lapen a close tinta implement et nangji pichun et nangji lapen ke hoya so ke chiatom phan longle pata pinang ne kipitang anta cancel et nangji lapen government sakuri halatum apan pinang ne puketok do la halatum phan kipitang anta cancel et nangji lapen non pen para ke akimi ke ako pitu thedet nangji lapen ke Constitution pen itum han kipi ajak kong an itum han ikat nangji lasi nilitum APHLC all party leaders conference pen Hawar ke hat pen Harsing Longpi Karbiang Long Live Kadom nilimen anon terang nili bukan rong supia ferang ke nililang itu fan ning around ningkan kimia kadom pazirlo Happy New Year Kardom nili semsing ti Karbiang Long Life dong mukala ferangke nilin pen sankur Karbiang Long Radapan suri ini raingko raisi aningkan kimi hirjumi pajero bangso aningkan nang litu malong kai kita ningkan samla pen ningkarong pateng sedna lapen nang litu maki mangalong ta mesen pen kicun pamit higiapan arna mangno hirjumi na pilo kardom Kidamtang Matijong ni Phayeng Kora Sirkep Arni Dipu Nihang Basketball Club atum Kapatir Pipon Ningkreng So Arlo Basketball Kachapate Angdung Kiti Kapatualong Shillong Laberatum Kihai Anong I Kachapalong Pon Karbi Anglong District Ahempi Dipu Arong Sopialong Chotkali Basketball Anathu Nihang Nirep Ahawaralong Nongnam Kachatangdun Plup Nihang Basketball Club atum Patir Piponsi Dipu Ponglangso Amithang Kapathua Klamalong Kedamtang Matijong ni Phayeng Kora Troxy Arni Pen Pangcheng Ponsi Matijong ni Phayeng Kora Sirkep Arni Anke Angdung Kiti Kachapate Padoponlo Labangso Basketball Kachapati along Dipu Pen Nihang Basketball Club A Nihang Basketball Club B Guwahati Arong Subi Pen Hengrabari Basketball Club D Reviver Lapen Meghalaya State Ahempi Shillong Arong Subi Pen Labet Basketball Club Pangrum Pet Pen Club Ho Atum Chepate Dun Nithom Angbong Chepate Pondet Pen Api Shillong Labet Pen Guwahati Hengrabari Atum Si Angdung Kiti Angdeng An Chepali Dunlu Angdung Kiti Kachapate along Shillong Labet Kapathua Bang Phiatum Akele ke thek lapen Kangtang Monaga Joksi points Plikep Chepalong lo Halapu Guwahati Hengrabari atumta Kachitu Dunjia Phan Penang an Bor Irintilo Bonta Shillong Labet atum Kachitu Jia Phan Chujeng Bajir anta Apor Kipipedara Jok point cap ansi Chepalong dunun chotlo Bangso ajok Shillong Labet atumsi Joyki Pen Angdung Kiti Kapathualong Chepahai Ponsi Kehai Anong I Chepalong Pontanlo
Nong e kapaji ramaya long nihang basketball club amai phu chesong kropen chunbang Rahul Teranatom chetong dunsi ke hai anong e Shillong labera tuma phan pajiurun lo adun thu anong e Guwahati Hengrabari lapen ketho mangdeng anong e Guwahati di reviver atuma phan pajir ponsi ing samjin pen ningkreng so arlo basketball kachapati pachun ponlo Diganta Teran report Karbi Anglong live Korkanthi constituency kaparlo Tikelangjun Pathu aklamalong Tikelangjun Sports Association atum patir PC club angbong football kapathu kachapate matijong ni phaing kora sir cap arnipen pangching ponlo Bangso ke pathu ke chengsi arni Amri FC pen cleared up FC atumang bong kachi phoa hot Amri FC atum ke thek soya jok goal isi vet pen pusitami chipa haidetlo Kapathu Kangpu arni Alohia man pen Korkanthi BJP Mondolamai phu Doloi ingti Kongchunbang Dhansing Ronghang Korkanthi Kisan Morcha amai phu Mohem Teron KSA Habarkehat aro adun mai phu Robin Kilingatum Chetongdon Anparta Karbi Anglong Singstar Angkung Hinialong ki haiduna bangphu Mendarson Terang Setami Chetongdon si Jumisen alun Parjupon Tikelangjun Sports Association ahin pen kapachini pona tengke pening lake pirthe adangpi COVID-19 ke soabur ki doko joksi club league abangke bipon long lideblo lasoalar inter club abangsi bipon lokosi TSA amaipu Burasing Tokbi lapen chunbang Juduram Daimariato pachini po Sport Association ahin pen inter club ke patpon alam theke lapuhan lo Aning kanwang ke nilutum Tikelangjun Sport Association ahin pen league match pathupon bom sita apor ka dure pen a joine COVID-19 lockdown a joine pen nilutum league match bang pathupon uneder lo lasi inter club bang si pathupon igrong lo Dokmoka pen Samsung ingti Karbi Anglong live Akiro paji rolani tuma phan apor ka chipi pen birta nagilang dona pot pini prime time birta ke lapon si kangtonik lo